Awe un dia sumamente importante caminda cu Aruba ta para keto na e lucha grandi cu un luchador incansable cu ta señor Betico Croes a hiba pa Aruba. Un momento asina ta duna nos e oportunidad pa duna merito y reconocimento na e sacrificio, e empeño, e vision di Betico Croes y na e mesun momento e ta duna nos tambe oportunidad pa duna tambe un reconocimento cu e famia por yena un bashi doloroso ariba un dia awe. Un sentimiento di hopi alegria, di hopi reflexion pa nos como famia, nos ta record'é awe su fecha natal, un dia cu ojalá manera mi a bisa nos por a celebra hunto cune, pero e ta un dia un tiki mas especial awe pasobra nos ta recordando su historia, pero tambe den contexto di cuarenta aña, celebracion di cuarenta aña di Staats Aparte, Betico su bida y e lucha pa Staats Aparte ta inseparable, el a entrega su bida na un edad hopi yong pa e causa aki y nos ta contento cu awe gobierno ta continua cu e tradicion di celebra Dia di Betico pa recorda y honra su historia, tambe no solamente di su bida pero tambe di e lucha pa nos Staats Aparte. Sumamente contento y. Bunita dia, un dia semper ku ta bai ku yen di emocion y orguyo y bunita pa wak awe un presentacion di diferente di nos hendenan, nos kantikanan y celebra y recorda y honra e bida y e trabou di difunto Betico Croes, duna homenahe na tur e trabou ku a wòrdu hinká den. Den realisá e status aparte ku awe nos tin un pais moderno ta grasias na e dedikashon di Betico Croes i ta importante pa nos keda selebrá esei, rekordá esei i siña e hubentut di kiko ta ta ful e trayekto pa por a yega awe na un status aparte i e ta mi ta kere un di nos dianan di orguyo kaminda ku nos ta rekonosé i honra. Un persona ku a dediká su bida na nos pais.